sagawn, myit dan gaw mung masha ni yawng gaw sagawn, hkaja ai, yawng grai myit shang sha ai. Dai lam gaw, ndai wuhpung wuhpawng gaw gara hku re ai wuhpung wuhpawng re ai. Gaja wa anhte hpe manu kaba shangun na hku, anhte hpe mawp sha na hku, shi a labau hpe sagawn ai. Gaja wa shi gaw, gaja wa, amyu sha hpe tsawra ai hku, n tsawra ai hku, ndai rai nga ai. Dai ning re hpe na hkawm sa ai shaloi shaloi anhte gaw, gaja wa yawng a man hta kasi kamang tai ai hte hkawm sa lu ai. Dai lam gaw, dai ni anhte buga ginra hta yak hkak ai lam pyi hkawng gaw, ning rai yaw ai kata gaw, nang ngai anhte maigan ga de du nga sai re. Lam amyu myu de du ai, nkau mi refugee hku na, mada na du ai, nkau mi ndai kaw hku mi galaw, nkau mi hpaji hta sharin ai. Gara hku mi du ai rai yang rai, Karai Kasang a, du ai shara gaw Karai Kasang a sakse hkum mi tai na rai nna, hkye ai rai. Dai lam anhte galaw ai magam ni shut wa ai rai jang, anhte a matu rai hkrit tsang ai, rai re. Saro, saro,နောက်ဆုံးအချက်အနေနဲ့ ခရစ်ယာန်သက်သေ၊ ခရစ်တော်ရဲ့သက်သေများဖြစ်ဖို့ဟာ ဘာလိုအပ်လဲဆိုတော့ ခရစ်ယာန်သက်တမ်း၊ သန့်ရှင်းသောအသက်တာနဲ့ အသက်ရှင်ဖို့။ ဆိုတော့ ခရစ်ယာန်တစ်ယောက်မှာနော်၊ အပြစ်ကို ဝန်ချတောင်းပန်ပြီးမှ အသက်တာအသစ်နဲ့ သန့်ရှင်းတဲ့အသက်တာနဲ့ အသက်ရှင်ဖို့နော်။ အမြဲတမ်း သူတစ်ပါးကိုတွေ့ရင်နော်၊ အပြစ်ပြောဖို့၊ သူတစ်ပါးကိုတွေ့ရင်နော်၊ ဝေဖန်ဖို့၊ သူတစ်ပါးတစ်ယောက်ကိုတွေ့တာနဲ့ သူ့ရဲ့မကောင်းကြောင်းကိုပြောဖို့နော်၊ ဒါကြီးပဲ သူတို့အသက်ရှင်တဲ့အခါမှာ ဒါအပြစ်ပဲ။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာမှာ တကယ်ပဲ ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာမှာပဲ သန့်ရှင်းတယ်။ သူတစ်ပါးပေါ်မြင်တဲ့ ကိုယ့်ရဲ့အမြင်ဟာလည်း သန့်ရှင်းဖို့။ ဒါ ခရစ်တော်ရဲ့သက်သေများ ဖြစ်ကြတယ်။ ခရစ်တော်ရဲ့သက်သေမှာ ရှိသင့်ရှိထိုက်တဲ့ အရည်အချင်းဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာမှာ အင်မတန်မှ အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကို သိစေလိုပါတယ်။ Dai lam ndai sakse ngu ai ni rai hkyak, sakse. Dai lam ndai mani tsang ai ndai nta de hpung shaga shaloi na, ndai ya na ning kaw na na pyi taw n chye. Ndai mazup kaw e lam e baren i madun ai nga i, na tai ngu du hkra sa lung yu ai nga sa hte. Rai ngai mana a kalang ta online kaw bai hpaw yu ai i, hpa ngu ai, sakse ngu ai shaloi gaw ngai i, nau ni kaw n kam ai i, rai timung, nta de hpung shaga ai shaloi gaw i, di nga na ai da i, baren gaw i grai na hkra i, ndai madun nga i hka ntsa kaw dai madun ai nga i. Dai dan jaw yawng dai, salang ni mung grai yan ai nga i, re ai re ai n chye, rai timung, re ai teng yang gaw i, nja wa sumla kaw, lawm wa na shadu ai, rai timung, tam yu yang n mu ai. Ngai ngu mayu ai gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu nga ai, Yesu Hkristu paw pru wa sai, Yesu Hkristu gaw anhte a matu hkye la ai ngu ai hpe mu na matu gaw, nang ngai anhte a sak hkrung lam re, nang ngai anhte a galaw ai lam re, nang ngai anhte a salawat re, nang ngai anhte hpe mu mada yang she, aw, Yesu Hkristu gaw gaja wa nga sai, gaja wa hkrung nga ai, gaja wa i hkrung rawt ai madu re ngu hpe, shi galaw ai lam hpe jaw ai hku na mu mada lu ai re. Dai majaw, ning re hkawm sa shaloi anhte arawn alai hku na hkawm sa, masum shaga ni hkaw tsun ai hku na anhte Hkristu a sakse tengman ai lam hpe tsun ra ai. Dai majaw, dai ni anhte hpang jahtum hku na, i ga hpungdim hku na, chyum daw langai hpe ngai hti let, i ngai hpungdim dat na re. Dai ndai Hkristu a i sakse hkum n tai ai hkaw tsun ai lam n nga ai rai jang, i anhte hta gade ram du hkra, i hkam hti shangun ai ngu ai hpe, 1 Korinhtu laika daw kaba 9 kaji ndai 16 hpe ngai hti na re. Korinhtu ni hpung sha ni kaw shagun ai laika, daw kaba 1 kaji 9, daw kaba 9 kaji 16. Ndai gaw kasa Pawlu tsun ai, shi a pyi hkam la ai lam re. Ndai kabu gara shiga hpe ngai hkaw dan nga yang, nye a matu gumrawng shara n nga ai. Kaning rai nme law, ngai n hkaw dan ai gaw n nga lu nngai, ngai n hkaw dan yang gaw, damye lu na nngai. Dai majaw ndai kabu gara shiga lam hpe sakse hkam ai, hkaw tsun ai, arawn alai hku madun ai n rai gaw, i anhte a matu magam bungli langai re. Dai n galaw ai wa gaw, damye lu na re. Dai majaw Yona gaw, Karai Kasang shangun ai, Karai Kasang tsun shangun ai hpe n kam tsun ai majaw, jahtum e nga kaba mu. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam mung, Karai Kasang anhte hpe shangun nga sai. Mahte laika daw kaba 28 kaw yu ai shaloi i, Yesu Hkristu gaw, lamu ga htum hkra i, nanhte nye a lam hpe sakse hkam mu, nye a lam hpe sharin ya mu, hkalup baptisma jaw mu, Dai hte hku tsun ai. Dai majaw dai ni nang ngai anhte, tinang du ai shara gaw, Karai Kasang a, Yesu Hkristu a sakse hku tai na ahkyak nga ai, ngu hpe anhte dai ni hta rai. Dai majaw yawng mung Hkristu a